Lepa siʻi kaka hake ʻo ʻEva ki he matangaongo talanoa. Moto kalongalu pea mo e fanga leʻo laha, toli mo fili ai ʻa mamana. Kaka hifo ʻo hala palavi, liu loto ʻo ka malu efiafi. Pea ne hangē ha ua ne felafoaki fetuiaki ʻa hono lanu masani. Pe ko hai ʻe lava ke viki ʻa Taulanga, Puatarefusi, Folaua, Solokoni ʻe Kuloi. ʻE ʻikai ha toe fie foki ʻo ka maʻili fakahahake. Falala ʻi matangi mālie ʻo ne ueʻi e fā he ngalua fafine, mau sai kakala fakatau ē. He ʻuoi ʻo ka mahina hopo ʻo malama he hala tohi loto. Mo e ʻanau kuna muli kaku ʻilo. Ko e lea foki ke u hūfanga he ngaahi talamalu e fonua, kae ʻumaʻā e ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo faʻa ʻoatu pē mei heni. Kae ʻatā mo e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai haʻamou polokalama fika fitu ko ia, pea mo e fakafofonga Fale Alea mālōlō, pea pehē ki he Minisitā mālōlō, ʻEtuate Lavulavu, ʻa ia ʻoku mai heni ke fakahoko atu ʻetau polokalama hono fitu, pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē kāinga, kuo mou ʻosi loto ni ke tau kau fakataha ʻi hono kamataʻia ʻetau polokalama ko eni, mou toki share atu pē ʻetau polokalama. ʻOku ou fiefia foki ke talitali lelei ʻa ʻEtuate Lavulavu ʻoku ne ʻi he laine ke ma fakahoko e polokalama ko eni, fika fitu, ʻa ia ko e taha eni e ngaahi polokalama ko ia kuo ma ʻosi talanoa atu ki ai he kamataʻanga, pea ko e hoko atu eni ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni. ʻEtuate, ʻoku ou fiefia talitali lelei koe he ʻaho ni, fēfē hake. Fēfē hake ʻa Tonga na ʻi he ʻaho foʻou ko eni, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku kamata e Fale Alea, ʻoku kamata e longolongoaʻa fakapolitikale hena, ka ʻoku ke fēfē hake? ʻEtuate, kātaki ʻo kiʻi unmute mai pē. ʻOku ou ʻiloʻi pē ʻoku kiʻi palopalema ʻinitaneti, ko e ʻuhinga ʻoku kiʻi take long ai ʻene aʻu ʻa e talanoa kia ʻEtuate, ko e ʻuhinga ko e palopalema ko ia ʻa e ʻinitaneti mei Tonga, ʻa ia ʻoku hoko he taimi ni ki ai. Ko e taimi pē ʻoku mālohi mai ʻene ʻinitaneti, ʻoku lava pē ke ʻalu atu pē fakamatala ʻo aʻu atu ki ai he foʻi taimi pē ko ia. Ko e taimi ko ē ʻoku holo ai ʻene ʻinitaneti ʻo vaivai, pea kuo pau leva ke kiʻi fai tatali, he taimi ko ē ʻoku ou lea atu ai, pea kuo pau leva ke kiʻi tatali ia ha meimei sekoni ʻe 30 pe fiha, kae toki lava ʻo kakato atu e lea ko ʻene toki aʻu ia ki he tafaʻaki ko ē ʻa e Tuki Tonga, ka ko eni kuo te hū mai ke fakahuʻi mai ki loto. Ko mahino pē kiate au, ʻoku ou tui ʻoku mou lava pē ʻo mamata mai he screen ki he puffing ko ē ʻa e ʻinitaneti, pea mei he tafaʻaki ko ē ʻa ʻEtuate, ʻa ia ko e makatuʻunga ia ʻoku tōmui ai ko ē ʻa e lava ke ma talanoa, ko e ʻuhinga ko e vaivai mai ʻinitaneti pea mei Tonga. ʻO ʻikai ke lava ke ma fehokotaki ʻi he foʻi taimi tatau pē ʻoku fakafetongi ai e talanoa, ke ʻalu atu pē te talanoa atu ki ai pea haʻu ʻene tali ʻo haʻu pē he taimi ko ia. Ka ko e ʻuhinga ko e makatuʻunga pē mei heʻene ʻinitaneti ʻoku ʻikai ke loko sai, ko eni kuo ʻosi fakahuʻi mai ki loto, ka ko eni ʻoku kei puffing pē ʻinitaneti ke lava ke mālohi. ʻOku fakaʻamu pē ʻe mālohi mai e ʻinitaneti ke lava ʻo lele ʻaki ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni. Pea kapau ʻe ʻikai, te feinga ʻi ha toe link ʻe taha, naʻa lava ke faingofua ange ai ʻa e talanoa ki ai, kapau ʻe lava ʻo faingofua ange ai. Ka ʻoku hoko atu pē ki he foʻi hiva, mo tau kiʻi taimi ai kia ʻEtu ke lava ʻo kakato mai ʻene. Lepa siʻi kataha ke ʻoʻema ki he matangaungo ne talanoa. Utu kalonga lupea mo e fanga leʻo lava, toli mo fili ai au mamata. ʻEtu, ʻoku ongo atu he taimi ni? ʻIo, ʻio, ʻoku ongo mai taimi ni, Solo. Okay. Ko ia. Naʻa hoko atu ai pē he sai ho laine, ko ʻene kiʻi vaivai mai pē foki ho laine, ʻoku kiʻi ʻIo, ʻio. Mai talanoa, ka ta hoko atu pē muʻa ai ʻi he tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai ko eni, ʻoku sai mai laine. ʻEtu, fēfē hake ʻi he ʻaho ni, ko e fēfē hake kamata ʻeta polokalama ko eni, pea ʻoku fēfē hake ʻa Tonga na ʻi he kamata ko eni hono fakaava ʻetau Fale Alea? Sai pē Solo, ʻoku moʻui lelei pē, pea ʻoku sai pē Tonga ni, mo e meʻa kotoa pē, laʻā Tonga ni, mo e kamata foki Fale Alea ʻaneafi. Ko ia. Pea ʻoku fakaʻofoʻofa pē meʻa kotoa. Ko e kole pē ke fakamalumalu atu pē, tala fakapāpā kae hoko atu ʻeta polokalama. Ko ia. ʻE tatu ko e taha meʻa naʻe fakahoko ʻaneafi, ko e taha pē meʻa naʻa mau lava fanongo atu ki ai Fale Alea, ko hono aleaʻi ko ia, kole fakafofonga Tongatapu fika 7, ʻa Piveni Piukala, ki he Fale Alea ke fakafuakavaʻi mo ia ʻi he lea fakapapālangi, ka ʻikai ko e lea fakatonga, pea ko e kiʻi alea pē naʻe fai ki ai ʻa e alea, pea naʻe meaʻi pē kakai mei muli ni, naʻa ne fekau ke hū ki tuʻa, ka nau aleaʻi loto pea foki mai leva ʻo toki fakahoko e fuakava. ʻOku fiemaʻu ke ʻoatu kiate koe, ko e hā e anga hoʻo vakai ki ai, ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻi ai hoʻo taukei lahi ʻaupito ʻi Fale Alea, ko e hā e anga hoʻo vakai ki ai ʻi he kamata ko ē Fale Alea ʻaneafi mo e ʻīsiu ko eni fuakava. Ko e ʻīsiu ko ia ia, kiate au ko e totonu pē ia ʻa e fakafofonga fika 7. Ko ia. Naʻe tonu pē ʻene meʻa naʻa ne fai. Ko e anga ʻene fakakaukau mo ʻene fakaʻamu ke fai. ʻOku ou tui ko e poini ko ē naʻe fai ki ai e hohaʻa ia. Ko e founga ko ē naʻe fai ʻaki. Ko ia. Ka ko e totonu ko ia ʻoku ʻiate ia pē, pea ʻe malava pē ke fakaʻatā. ʻOku ʻatā pē ia. Neongo ko e tuʻutuʻuni ʻa e Fale Alea, ko e lea ʻe ngāueʻaki ʻi loto, ko e lea fakatonga. Ka kuo ʻosi fai pē he taimi lahi ʻi he lea fakapilitānia ʻa e ngaahi konga ʻi he makatuʻunga ia ʻa te ke fokotuʻu, mo haʻa te kole. Ko ia. Ka ko ʻene tuʻu foki, ko e founga ngāue ko ē Fale Alea ia, kapau ʻoku te loto ke liliu ha founga mo ha meʻa ʻoku ʻi loto, ʻoku lolotonga ʻi he lao lolotonga, mo e tuʻutuʻuni ngāue lolotonga, ʻoku te faʻu leva he fokotuʻu. Ko ia. ʻA ia ko e te motion, pe ko e resolution. ʻA ia ko e fokotuʻu faka-Fale Alea, ko e motion ia. Pea ko e fokotuʻu, tuʻutuʻuni faka-Fale Alea, ko e resolution ia, ʻa ia ko e ʻikai mo ha kehekehe. Pea, ka naʻe totonu ke ne fakahū he motion, ko e tuʻutuʻuni. ʻI he motion ko ia, malava pē ke te fai he meʻa ʻe ua. ʻOku te lava pē ʻo kole ke te ngāueʻaki ʻi he tohi, pea ʻo fakahū, ʻo aleaʻi ai, ʻo ʻave ai mo e ʻuhinga. Pe ko ʻete kole pē kita ke ʻōlolo pē. Hū mata pē ia ʻo aleaʻi fakahangatonu pē. Malava, fakatou malava lōua pē. Ko e founga ko ē, ko e meʻa ko ē naʻe hoko ē ʻaneafi, ko e talanoa foki ia, ʻa e ko e fai he sea ia kole. Maʻa e fakafofonga. Ka ʻi he taimi tatau pē, ko e founga ko ē ʻoku fai ʻaki, naʻe ke fai he founga ko ē ʻo mai. Ko e meʻa pē naʻa ku lave ʻaneafi, naʻa nau hanga ʻe nautolu ʻo pehē ʻoku pau ke fuakavaʻi kita ka te toki lava ʻo mai ha te passport ke te lea. ʻE fakatou lava pē. ʻE fakatou lava pē. He ko e ʻuhinga foki ko ʻena kiʻi kehekehe, ʻoku hanga pē ʻoku fakatātā ki ai ko e, ko ʻete ʻalu fakatau mai ha te tikite vakapuna. Ko e ʻīsiu kehe ia, ʻa e maʻu tikite, ʻe totonu ke u heka he vakapuna, ʻo ʻalu ki Vavaʻu pe te u ʻalu ki Nuʻusila. Ko ʻeku maʻu ko ē tikite, fakaʻatā au ke u heka he vakapuna. Ko e taimi ko ē te u ʻalu ʻaki he vakapuna, ʻoku ʻi ai mo hono tuʻutuʻuni ʻona ia, meʻa kehe ia. Kapau ʻoku ʻikai ke te tali kita tuʻutuʻuni ko ia, heʻikai ke te heka kita he vakapuna, neongo ʻoku ʻi ai ʻete tikite ke te hū. ʻOku fakatātā ai ki heni. Ko e tikite ko ē ke hoko ko e fakafofonga fika fitu ʻo Tongatapu, naʻe fai ia he kakai. Ko e fili ko ē naʻe fai he kakai, ko e tikite ia ke ke hū ʻaki Fale Alea. Naʻe maʻu ʻene tikite ʻana ke hū ki Fale Alea. Ko e toe eni ia, pe talangofua ki he tuʻutuʻuni ko ē ʻa e pailate, mo e kau setuata, mo e kau fakafofonga tikite, vakapuna. ʻOku ʻi ai pē mo e lao kehe ki ai, pea ngofua ke te toki heka. ʻO ʻalu fai ʻete meʻa ʻoku te loto ke fai. ʻA ia ko e ʻīsiu eni naʻe hoko ʻaneafi. ʻA ia naʻe maʻu ʻene tikite mei he kakai ke hū ki Fale Alea, ke ʻalu ki Fale Alea. Pea ʻoku ʻi ai leva mo e tuʻutuʻuni ʻa Fale Alea, kuo pau ke te tauhi ki ai, kae ngofua ke te lava ʻo kau he femeʻaʻaki. Ko e ʻīsiu ia. He kapau tau pehē tolu ia, naʻe ʻikai ke ne tali ʻe ia e tuʻutuʻuni ʻa e Fale Alea, ʻe kei fakafofonga pē ia. Ke ʻikai ha meʻa ʻe taʻofi ai. ʻOsi ʻene tikite ʻana. Ko e meʻa pē hoko ia, ʻalu ia ʻo fai kamata ʻete ngāue he ngaahi meʻa kehekehe. ʻO e hū ki Fale Alea. ʻA fetakai holo pē ia, ʻo ʻave atu ʻene ngaahi fakafotu, ha fakafofonga kehe. Kapau heʻikai ke ne tali e fuakava ʻo e lao ko Fale Alea. Ke maʻu pē ʻuhinga. ʻA ia ko e meʻa ia ko ē ʻe hoko ia. Tuku kehe, ka ʻoku ne fou he founga ʻoku fiemaʻu ko ē Fale Alea, pea hū ki loto, pea ne toki ʻalu leva fokotuʻu ʻo faʻu e lao, pe ko e amend e lao, pe amend e tuʻutuʻuni. Ke liliu ē, liliu ē, liliu mo e meʻa ko ē, liliu mo e meʻa ko ē, ko e leva ʻene totonu ʻana ke ne fai ia. Ko e tali mo e taʻetali ko e ʻīsiu kehe ia. ʻE makatuʻunga ia mei he tokolahi e pāloti, mo e kakai ʻe fili mai ki ai. Kiate au, ʻoku ʻikai ha fuʻu ʻīsiu lahi ia naʻe hoko ʻaneafi. Ko e, ʻo taʻau ia ko ē te tau ʻalu ia ai. He ʻoku ʻi ai pē totonu ʻa e tokotaha ia ke ne, mo ʻene anga ʻene fakakaukau. Kiʻi foʻou pē anga ʻetau sio. Ka kiate au ia ʻoku fakaʻofoʻofa pē ʻa e fakakaukau ia. Ko e anga ia ʻene fakakaukau, pea ʻoku tonu pē ia. ʻOku ʻikai ha palopalema ia ai. Ko e tonu pē mo e fakakaukau ia Fale Alea. Ko e kau tipeiti ko ē Fale Alea mo ʻena fakaʻuhinga, toe tonu pē mo ia. Ka ʻoku ou tui ko e founga ko ē naʻe fakahoko ʻaki. Ka ʻikai haʻaku tui au ia naʻe totonu ke hū ia ki tuʻa. Kae aleaʻi ē. He kapau leva ʻoku tau talanoa, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke hū ki tuʻa. Kae tau aleaʻi meʻa kau ki ai. ʻOku ʻikai ke u tui ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻe fakapulipuli ai. Naʻe tonu ke talanoaʻi pē ko ia ai pē ia. ʻIkai ke u tui ʻoku ʻi ai ha palopalema ia ki ai. Ka ko e hū ko ē ki tuʻa pea tāmateʻi mai mo e letiō, pea tāmateʻi mai hā, ʻikai ke u tui au ki ai. ʻE totonu pē ia ke tukuange pē ia ke tau fanongo ki ai kakai, pe ko e hā e anga fakakaukau. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe taha ʻi he fakakaukau ʻaʻaku ʻoku hala. He ko e totonu pē ia, mo e anga ia mahino ʻa e tokotaha ko eni, mo e meʻa ʻoku ne fakaʻamu ki ai, ʻoku fakaʻofoʻofa pē ia. Ko e toe pē eni kitautolu ke tau fakatonutonu he lahi ngaahi ʻū meʻa ia ʻe foʻou. ʻOku tau fou atu tautolu ki ai. ʻOku anga maheni ʻaki Fale Alea, he ʻikai toe hoko ia. Pea ko ʻetau fakaʻamu ke liliu mo ia. Pea ka pē ʻikai ke ngata pē Fale Alea, ʻe kau atu ia ki he ngaahi meʻa, kau ai e fakamaauʻanga, ʻe kau ai e ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga, kau ai e ngaahi poate, kau ai e ngaahi founga fakalele ngāue, naʻe anga maheni ki ai, ʻe liliu ia. He kehe eni e kuonga pea kuo pau ke liliu ia. He ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia, ke tau kei ʻalu he founga tatau. Ko ia. Ko e ʻuhinga ia ko u tui ai ko e ʻaku ia, ʻoku ʻikai ha meʻa ia, ia ʻi ha palopalema, ko e meʻa pē ia. Ko e palopalema ka naʻe tonu pē ia ke fehuʻi he fakafofonga. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke u lava ai ke fakaʻatā au ke u lea, ke u fuakava. Ko ia. Ko fē meʻa ʻoku ne taʻofi ai he ʻikai ngofua ke lea ha taha, kae ʻoua kuo fuakava. Tohi he tuʻutuʻuni fē. Ko e meʻa naʻe tonu ke nau aʻu ki ai. ʻOku tohi he tuʻutuʻuni fē. Tamange kupuʻi lao. Ka naʻe ʻikai ke nau aʻu ki ai. ʻOku ʻikai ke ʻasi ia he tuʻutuʻuni ke taʻofi ai. Ia maʻu ʻeku ʻuhinga. Ko ia. ʻOku ʻikai ke ha, he ko e fili ko ē ʻa e kakai, ko e peseti ia mahuʻinga ia ʻete hū, ko ʻete tikite hū ia ki loto. Ko ʻete tikite hū ia ki loto. Pea ko e ʻuhi, ko e ʻai ko ē ke pehē ko ē ke pau ke te fuakava. ʻOku ʻikai ke u tui au ia ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku tohi ai taʻofi. Kuo pau ke fuakava koe ka ke te ngofua lea. ʻOku tui ai fē ia. Ke maʻu ʻeku ʻuhinga. Ne maʻu ha taha, ne ha taha naʻe ʻomai e kupu ko ia ʻoku tapu. Solo. ʻIkai. Naʻe ʻikai ke kau ha kupu naʻe ʻomai he. ʻOku tapuʻi ai kita. ʻIo, ʻoku tapuʻi ai kita ke te lea. Ko ia. Kae ʻoua leva kuo te fuakava. ʻIkai, naʻe ʻikai ke ʻomai ia ha taha he Fale Alea ʻaneafi. Ko e vaivaiʻanga e tipeiti ʻaneafi. Ko e vaivaiʻanga ia. Ko ia. ʻIo, ko e vaivaiʻanga ia. Vaivaiʻanga ia meʻa ko e tipeiti. Ko ʻete talanoa kita, ʻoku ʻikai ke te ngāueʻaki e lao mo e kupu ʻo e tuʻutuʻuni ngāue, kapau ʻoku tau talanoa he tuʻutuʻuni ngāue. Pea tau talanoa ki he kupu ē. Pea ka tau sio leva pe ʻoku tonu e kupu. Pea ko e kupu ko ia, kuo ʻosi tali ʻe Fale Alea, ʻosi hikinimaʻi, ʻo kāseteʻi, ʻoku tonu ia. Kapau ʻikai, ta fakalao e kupu ia ko ia. Ko e konisitūtone ʻoku ne fakaʻatā mai pē Fale Alea, ʻe faʻu e lao, pea faʻu mo hono tuʻutuʻuni. ʻI he foʻi fakamafai atu e konisitūtone. Ko e fehuʻi leva ʻe taha ia. Ko e lao ko eni mo e tuʻutuʻuni ko ē ngāue ʻa Fale Alea ʻoku lele ai. Kuo ʻosi fakapaasi, ʻo tali, pea kāseteʻi, ke hoko ko e tuʻutuʻuni, ko e fehuʻi mahuʻinga ia. Naʻe tonu ke ʻohake ʻe he tapu pē mo e kau fakafofonga Fale Alea ko e kakai ʻaneafi. Naʻe tonu ke nau ʻohake. He toe mālie ange tipeiti ia ai. Kuo ʻosi e taimi ia ʻo e founga anga maheni, te tau pehē. Ko e founga anga maheni, naʻa mau haʻu pehē pē, mo pehē pē, mo pehē pē, mo pehē pē. ʻOsi ia. ʻOku ʻikai ko ha founga anga maheni ena ia. Ko e fale faʻu lao, fale faʻu tuʻutuʻuni, maʻa e kakai e fonua. Pea kuo pau ke tau talanoa pē he Kātaki ʻoku kiʻi motu mai ai, ʻoku ʻi ai hono ʻai ʻe taha ʻa e talanoa ka Lavu. ʻOku ʻuhinga ke kiʻi vakai ange ki ai ʻi he Messenger, ko e ʻuhinga naʻa ku lava ia ʻo lava ʻo hū ʻa e talanoa ʻi he Messenger, ke ʻuhinga ke kiʻi nounou ange ai ʻa e fakamatala. ʻUhinga ki he ʻinitaneti. ʻE tuku ongo atu pē. Ko ia. Ko ia, moʻui atu ena. Ko ia, ko ena ku ongo mai. ʻIo, ongo mai. ʻIo. Kapau ʻe, ʻA ia ko e tui ia Solo, ko e tui ko ʻaku ia. ʻE, ko e tui ʻaku naʻe tonu ko e meʻa ke fai. Ko ia. ʻA ia, ʻoku ʻi ai foki, ʻEtuate, ʻoku ʻi ai e tuʻutuʻuni foki e Fale Alea, ʻoku pehē foki e niʻihi, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke tohi ia ʻi he tuʻutuʻuni e Fale Alea, ke toʻo mai tuʻutuʻuni, kapau ʻe ʻikai te ke pehē, kuo pau ke tuli koe, kuo pau te ke pehē. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ia, ʻoku ʻikai ke tohi ia he Fale Alea, ʻoku hangē ko e tuʻutuʻuni pē ia e sea, ʻoku ʻi he sea pē ia, ke ne tala mai foʻi tuʻutuʻuni ko ia ʻoku ʻange he, ʻoku ʻi ai ha meʻa pehē ʻi he Fale Alea pea mo e lao ko ē, ʻoku ngāueʻaki he Fale Alea, ʻoku tuku pē ngaahi mafai ia he sea, neongo ʻoku ʻikai ke tohiʻi, ka kapau te ne pehē pē ia ke pehē, ʻe fai pē ngaahi mafai ia ko ia he ko e sea ia e Fale Alea. ʻIkai. ʻOku ʻikai ke u tui pehē. Kapau ʻoku pehē naʻa nau toki faʻu mai ki mui ni, ke faʻiteliha pē sea ia, ʻoku hala ia. Ko e Fale Alea, ʻoku toko 26 ʻa loto. Ko e meʻa kotoa pē ʻe fai he sea, ʻe pule ʻa e tokolahi. Kuo pau ke ne ʻomai ia ke pālotiʻi. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku fihi, te ne hanga fokotuʻu ke nau pāloti ki he meʻa ko ia. Ko e hā e loto e tokolahi, ko e meʻa ia ʻe fai. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ʻikai ke ʻasi he tohi tuʻutuʻuni. Ko ia. Ko e founga ʻe fai ʻaki ko e pāloti. He ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia, ko e pehē, ʻe fai tuʻutuʻuni pē sea ia, ʻi hono mafai, taʻe kau ai kau mēmipa. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa pehē ʻi mui ni mai, naʻe faʻu, ʻoku hala ia. Te u tala atu ʻoku ʻikai ke pehē, ʻoku hala ia. He ko e sea ia, ko e sea, ʻoku toe mafai pē Fale Alea ke toe tuku ia ki tuʻa. Faʻahinga taimi pē. Ko ia. Neongo ʻosi fakanofo, kae lava pē Fale Alea ia ʻo fakahū atu, ke tuku ki tuʻa. ʻA ke pāloti tokolahi ange. Pea tuku ia ki tuʻa. Fokotuʻu ke tuʻi ke tuku ki tuʻa. ʻA ia, ʻi heʻene pehē ia, ko ʻene tangutu he sea, koeʻuhi ko e foʻi toko 26. Naʻe tokolahi ange kakai naʻa nau poupouʻi ia. Pea ko e ʻuhinga ʻene maʻu e sea. Pea ko ʻene fai tuʻutuʻuni, ʻe fai tuʻutuʻuni ʻaki pē tokolahi. Ko ia. Ko e tonu leva tuʻutuʻuni ko ia. Ko e ʻuhinga foki ʻeku ʻeke atu. Tuʻutuʻuni e lau. Ko e ʻuhinga ʻeku ʻeke atu ʻEtuate, ko e ʻuhinga ʻi he puleʻanga kuo ʻosi naʻe ʻi ai, ʻi he Fale Alea ko eni ʻi he puleʻanga kuo ʻosi naʻe sea leʻoleʻo ai ʻa Lord Tuʻilakepa, ʻi he foʻi taimi ʻe taha, pea naʻe fiemaʻu e foʻi lao ke ʻave ki he kakai ke fai ki ai ʻenau laulea. Pea naʻe kei fai ko hono aleaʻi pea tuʻutuʻuni leva sea ʻi hono mafai ko e sea, ke ʻave foʻi lao ki he kakai pea ʻosi leva Fale Alea kae ʻave foʻi lao. ʻA ia naʻe fai ko e issue ia, naʻe fai ʻa e longoaʻa he taimi ko ia. Ka ko e ʻuhinga ko ʻeku fakakaukau naʻa ʻoku ʻi ai pē ha mafai e sea pehē ke ne fakahoko pea ʻoku hangē ko hoʻo lau ʻoku ʻikai ke totonu ke ʻi ai ha meʻa pehē ia. ʻIo, ʻuhinga foki ko e foʻi lao eni ia naʻe ʻosi ʻomai ʻo fakahū mai ki Fale Alea. Pea fou mai foʻi lao ia ki he kōmiti lao. ʻOsi ʻalu foʻi lao ia ki ai. ʻOsi ʻomai leva lipooti ʻa e kōmiti lao, mo ʻenau lau ki he foʻi lao ko ia, ko e hā e meʻa ʻe fai ki ai. ʻOsi hū mai ia, ʻomai mo ʻenau recommendation ʻanautolu, ke go ahead e foʻi lao ia. Ko ia. Pe, ko e toe fakafoki mai ʻo ʻave ki he kakai. Manatuʻi, kuo ʻosi fai tuʻutuʻuni ʻa e kōmiti, naʻe ʻomai, pea ʻave ki tuʻa, pea toe fakahū mai, kuo maau ʻenau ngāue. Ko ia. Sai, ko ʻene pehē ko ē, ke ʻave ki he kakai ia, ʻoku tonu pē ia. Naʻe tonu pē ʻa Tuʻilakepa ʻa ko ia. Ko ia. Tonu pē ia. He ko hono ʻuhinga ia. Kapau naʻe pāloti ia ʻoku māhanga. Loto toko fitu, kapau ʻa ko eni ʻe toko fitu, pe ko e toko ono he, ono he. Pea ʻe fai tuʻutuʻuni leva ia. Ko ia. He ko ia ʻoku sea, ʻe kauni leva ia. ʻA ia ʻoku ou tui kapau naʻe pehē, kapau naʻe māhanga e pāloti ia, pea fai tuʻutuʻuni ia ke ʻave pē, neongo naʻe ʻikai ke loto e niʻihi ki ai, ʻe kei tonu pē ʻene tuʻutuʻuni ʻana ia. ʻE depend pē ko e hā e issue. Ka ʻoku ʻikai ko ha meʻa ke haʻu ia tau pehē, ke mole hangatonu mai pē ia ʻo fai pē lau ʻa e sea. Ka ko e issue ko ena, ko e lao ena ʻosi hū mai ʻo fai hono sivi ʻona, ʻosi veti mai ʻo haʻu, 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 foki, toe foki mai. Pea kuo pau ke fai tuʻutuʻuni ko e hā e meʻa ʻe fai ki ai. ʻE toe ʻave ki he kakai ke nau fakahāloto pe ko e hā. Tonu pē ia. Ko ia. ʻE kehe mo e issue ko eni, ko e issue eni ia, ke liliu ʻa e tuʻutuʻuni ngāue. Sio ko e foʻi fakaʻohovaleʻi. Mou liliu ē kau toki ʻai ē. Te u lea fakapālangi au, ʻikai ke u toe lea fakatonga. ʻA ia ko e liliu ia. Ko ia. ʻE liliu ia. He kapau ko e ʻuhinga ko e foʻi ʻīsiu mahuʻinga ke fakasio heni. Ko e hā ʻa e tali hono leʻo ʻene talanoa ki he sea. ʻA ia naʻe tonu kapau tau pehē ʻoku tonu ʻenau fakaʻuhinga. Ke tonu ʻenau fakaʻuhinga, ʻo leva ke ke laki fakafuakava ngofua ke ke lea. Sai, ka ko e fehuʻi leva eni. Ko e hā naʻe tali ai ʻene lea ki he sea? Ko e hā naʻe tali ai ʻene meʻa e fakafofonga fika fitu ki he sea ʻo talaange hano loto? He kapau naʻe ʻikai ke tali, ke ʻo leva e lea mai ka lea ke fuakava. Naʻe tonu ko ʻene meʻa pē fakafofonga ki he sea ke na femeʻaʻaki. Pehē mai sea, ʻō, kātaki, meʻa ki tuʻa, meʻa ki tuʻa, meʻa ki tuʻa, ʻikai ke ngofua ke meʻa atu kia koe ka ke fuakava. Naʻe ʻikai ke pehē. ʻA ia, ko e vaivai pē ʻa e tipeiti ia ʻaneafi. Vaivai ʻaupito, ʻaupito. Vaivai ʻaupito, ʻa e poini fakalao, mo e poini fakaʻuhingaʻi. ʻA ia ko e hangē ni ia, ʻeku fakakaukau atu ia, ko e finemotuʻa mei momou kolo pē, ka ko mate ia ka ia. ʻIkai ke fie kai kapai ka ia. Loto pē ke ʻomai maʻu pē ʻene kiʻi meʻi pulu pe ko e meʻi sipi, meʻi moa, tapu pē maha kapai ka ke nau kai. ʻA e fai atu e meʻa ia, fai atu, ko e foki te maʻu ha silini ia, ko e kapai ka pē ʻa Ford. Pea tangi sai pē, ko e fie kai e foʻi sino, ko e kapai ka, foʻi konga ika ʻi loto. Mai pē huhu ʻaki, pekepeke ʻaki pē, meʻi manioke ko eni he tau kai. ʻA ia ko e ke fie kai kapai ka, ka mai pē huhu ʻaki, pekepeke. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻa nau fai ʻaneafi, ko e fakatātā ki he foʻi meʻa ko ē. Tala mai tapu ē, ʻoua te ke lea mai, ka ke fanongo ko e ke ni fakamatala, mo hono leʻo. ʻA ia ko e foʻi poini fakalao pē ke nau. Naʻe ʻikai ke u talanoa au pea mo e fakafofonga fika fitu kimuʻa mo e meʻa ke. Nau toki fanongo pē ʻa e kau tama naʻe ʻasi he ngaahi mītia. Ko e meʻa eni te ne fai. Ka nau fakamake ma kiʻi talanoa. Ke u talaange ki ai tuʻu maʻu. Tuʻu maʻu ai, he ʻoku ʻi ai hoʻo poini ʻaʻau ia ai. Poini fakalao, poini fakafale alea. ʻOua te ke ngāue ko ia. He ko e mahalo te ke kiʻi taʻelea pē ko ia. ʻAho ʻe taha, ʻaho ʻe ua, ʻaho ʻe tolu, uike ʻe taha. Ka ʻikai ke aʻu ia māhina, ʻikai ke aʻu ia ʻaho ʻe tolu noa. Ka ʻi ai e lēsoni mahuʻinga ai, te tau ako ai e fonua. Ke fakatonutonu. ʻIkai ke, neongo naʻe ʻikai ke lava ʻo ʻaho ʻe taha, ʻaho ʻe ua, kuo afe ʻa e tangata ai, pea ko e ʻīsiu kehe ia, fili ʻaʻana. He kapau naʻa ku talanoa mo ia kimuʻa, te u talaange ki ai tuʻu maʻu pē ko ia. ʻE tonu pē ia, tonu pē ko ia, ka ke fai ʻū fehuʻi ko eni. ʻIkai ke, kuo tau paasi mai tautolu mei ai. Ko ia, ko ia, Ka ʻoku mālie ʻaupito. Mālie ʻaupito, ʻa e anga ko ē, ʻa e fakaʻuhinga. Ko ia. Ko e fale fakaʻuhinga lao. Moʻoni. Fale fakaʻuhinga lao. Pea ʻoku mahuʻinga pē ke fefeka ʻaupito ʻete fakaʻuhinga mo tonu. Ko ia. Tonu ʻete fakaʻuhinga. ʻEtoate, ko e fakaʻosi pē ai ka ta kiʻi ʻalu mo ha ʻīsiu ʻe taha, ko e ngaahi ko ʻeta taimi. ʻAi, toe mate mai e ʻinitaneti. Ko e foki ʻoku busy ai, ʻosi hanga e Lavulavu ia ʻo set up foki he foʻi system ko eni ʻoku ma polokalama ʻaki. Pea ko e tiko taʻe atu ko ē he Messenger ʻoku ko eni te mai pē. Kātaki pē Solo ʻene kiʻi motumotu, ē? Kātaki pē ʻene kiʻi motumotu, ʻikai ke ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko. Ko ia. Ko ia naʻa ku pehē au ia ʻoku fuʻu vaivai ka u feinga atu he Messenger ke ta fakaʻosi ʻaki pē talanoa leʻo pē. Sai pē, sai pē, mai vave pē. Ko ena ʻoku vave pē mei ʻosi. Ko e tuʻunga ko ē fakaʻosi pē he ʻīsiu ko ē ka ta ʻalu taua ki ha ʻīsiu ʻe taha. Ko hono tāmateʻi ko ē letiō ʻoku ou ʻiloʻi ko e talifolofola ʻoku mahino ia ki he kakai. ʻOku nau faʻa tāmateʻi letiō. Ko e ʻuhinga kae tali e tō folofola, ko e ʻuhinga ke ʻoua naʻa fanongo e kakai ia ki he tali ka ʻuluaki ʻave ke toki ʻuluaki fuofua vakai pē ki ai ʻEne ʻAfio. Ko hono tāmateʻi ko ē ke talanoa e fakafuakava mo e ʻikai fuakava mo e hā fua. ʻOku ʻi ai ha ʻuhinga lelei ki ai ʻEtuate? ʻIkai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ʻuhinga ia lelei ki ai, totonu ke ʻatā pē ia. ʻE totonu ke moʻui pē letiō ia, pea tuku ange pē ke ʻatā. He ke tama e taʻeʻilo ki ai he kakai. He ko e kātoa e femeʻaʻaki, ʻoku ʻatā ai ki he kakai ke nau meʻa ki ai. He ko ʻenau totonu ia ʻanautolu. ʻOku ʻikai ha meʻa ko e tāmateʻi. Ka ko e tui pē ia ke tuku kehe kapau fakahāloto e fale fakalūkufua ia pālotiʻi ke ʻoua ʻe ʻai e letiō. Pea ʻoua. Ka he tui ko ʻaku ia, ʻe kei totonu pē ia ke tuku ange pē ke fai e femeʻaʻaki. Fai e femeʻaʻaki. Pea hiki pē ia ke ʻai fanongo pē ki ai e kakai. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ai te tau pehē tautolu ia. ʻOku ʻi ai ha meʻa ai ke ʻai pē ki ha niʻihi pea tuku ki he niʻihi. He naʻe tonu ke kapau aʻu atu ki ai pea fekau aʻu ki he kau kalake mo e kau hā ko e ngaahi Fale Alea naʻa nau ō kotoa mo nautolu ki tuʻa. Kae tuku pē kau fakafofonga ke nau talanoa. Ko ia. He ko e manatuʻi ko Tonga ni ko e ʻosi pē kau ʻalu e kakai ngāue ʻi loto ʻo talanoa. Talanoa e faikava, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe malu. Ko ia. Ka ko e information kātoa ki he miniti mo e meʻa ʻoku hiki ʻi he Fale Alea, ʻoku ʻi ai e totonu ʻa e tokotaha kotoa pē ke ne maʻu ia. ʻI Tonga ni kātoa. ʻE fēfē ʻa e taimi ko ē ʻoku nau tāmateʻi e letiō ʻi he alea ko ia. ʻOku toe hiki he miniti Fale Alea pea tāmateʻi pē mo e konga ia ko ia ʻoku ʻikai ke alea ko ia ʻo ongoʻi he kakai. ʻOku hiki pē ia. ʻOku tuʻu pē he miniti. Kapau te fie ʻilo kita ki ai te request ʻa e miniti, ʻoku tuʻu kātoa pē femeʻaʻaki ko ē naʻe tāmateʻi, ʻomai ke toki lau ʻe koe. Okay. ʻAtā pē. ʻOku ʻikai ke pehē ke tāmateʻi ai mo ʻenau ʻikai. ʻAtā pē ke maʻu pē koe. Te ke toki maʻu pē koe ʻamui ange. Okay. Ta kiʻi hiki muʻa mei ai ko e ngaahi ko ʻeta taimi. Ko e ngaahi ko ʻeta taimi ʻe, toe ta kiʻi hiki muʻa mei he ʻīsiu ko ē Fale Alea. Totonu e tokotaha kotoa pē. Ko ia. ʻI Tonga ni. ʻI tokotaha kilu tupu, ke nau maʻu e miniti ko ia. ʻA e meʻa ʻoku talanoaʻi ʻo kau mo nautolu. Ko ia. Mo ʻenau welfare, mo ʻenau moʻui, mo ʻenau totonu, mo e meʻa kātoa ko ia. Okay. Sai ia mālō ʻaupito ka ta kiʻi hiki muʻa mei ai ko e ngaahi ke, ʻoku vave pē ʻeta taimi, ʻoku ou fie kiʻi talanoa atu muʻa ki he ʻū tohi tangi ko eni, kuo ke ʻosi hanga ʻo fakahū ki he Fale Alea ʻo Tonga, ke kiʻi talanoa mai muʻa ki hono puipuituʻa ʻo e tohi tangi ko eni, ko e hā e makatuʻunga ʻo e ngaahi tohi tangi ko eni kuo ke fakahū ko ia ki he Fale Alea ʻo Tonga. Mālō ʻaupito Solo. Ko e tohi tangi ko eni kuo ʻosi fakahū ia pea lēsisita he kalake pule e Fale Alea. Ko ia. Naʻe lēsisita ia ʻi he ʻaho 31 ʻo ʻOkatopa, 2022. Ko ia. Pea kuo ʻosi Fale Alea ia. ʻA ia, ko e tohi tangi fika 55 ʻo e 2022, pea mo e tohi tangi fika 5A ʻo e 2022. ʻA ia ko e alea ko ē ʻe fai, ʻe fai he tohi tangi fika 5A, 2022. Ko e tohi tangi ʻe taha naʻe fakahū atu ia. Ko e tohi tangi ʻe taha, ko e tohi tangi ia, ʻoku fakaʻaho mo ia, ʻoku fakafika, ko e tohi tangi fika 7 ʻo e 2022. Tohi tangi fika 7 ʻo e 2022. Ko e ongo tohi tangi ko eni, ʻoku ʻi ai pē ʻena felālāveʻi. Ka ʻikai ke u lave au ki hono, te u kiʻi lave atu pē ʻa hono ʻuhinga, ʻoku feʻunga mo e peesi ʻe 7, ʻa e tohi tangi ko e fika 5A, pea ko e tohi tangi fika 7, ʻoku peesi ʻe 8. ʻOsi fakakakato pē ngaahi meʻa ko ē fakatatau mo e tohi tangi. Ko e tohi tangi fika 5A, ʻoku kau ai e fakamoʻoni ai mo e niʻihi kehe. Ke hū e tohi tangi, Kae toki lava ʻo fakakakato mai mo e ngaahi ʻū, mo e niʻihi kehe ke nau toki fakamoʻoni ʻo fakahū mai, ʻamui ange. ʻA ia ʻoku nau poupou kakato ki he Tohi Tangi. Ka naʻe fakahū pē ia ʻe he niʻihi tokosiʻi pē, ko e fika ko ē tali ʻa e Tohi Tangi, ko e fika toko nima pē, toko tolu pē. Ko e fakahū. Ka naʻe fakahū fakavavevave pē ke fai mo tēpileʻi, mo ngāue ki ai e kōmiti naʻa lava ke aleaʻi ʻi he vave taha. Ka te ʻoatu e fakakakato e kau fakamoʻoni kapau tau fiemaʻu ke lau afe, pe lau mano, ʻa e niʻihi ko ia ʻe lava pē ia. Ka ko e Tohi Tangi fika nima, ko e Tohi Tangi mahuʻinga eni. He ʻoku felāveʻi eni ia mo e kole fakahangatonu ki he Fale Alea. Ke faʻu fakavavevave mo fakapapauʻi ʻoku ʻi ai ha tuʻutuʻuni ngāue, pe ko e regulations. Ki he ngaahi tefitoʻi lao. Pe ko hono ʻai ʻe taha, ko e ngaahi lao ia, kuo lau taʻu mai ʻene lele ʻaʻana ia. ʻO hoko e lao Tonga. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano tuʻutuʻuni fakaikiiki ʻaʻana, ʻe anga fēfē hono fakaʻuli e vaka ʻo e foʻi lao ko ia. Kae nofo pē ia ki he fakaʻuhinga pē ʻa e minisitā, pe ko e CEO ʻo e potungāue ko ia. Pea ʻoku lahi ʻa e tō kehekehe ai ʻi he ngaahi fakaʻuhinga, pea lahi ʻa e mole ki he puleʻanga ʻi hono fakaʻuhingaʻi hala ʻe he kau taki ʻo e ngaahi potungāue, pea pehē ki he minisitā, pea aʻu pē ia ki he ngaahi kau loea ʻa e puleʻanga. ʻO hoko ʻa e mole lahi ki he puleʻanga, ko e hala ʻenau ngaahi fakaʻuhingaʻi ki he lao. He naʻe totonu ke ʻi ai hano tuʻutuʻuni fakaikiiki, hono fakamānava e kupu takitaha. ʻA ia ʻoku tau ʻiloa pē ko e ui ko e regulation pe ko e tuʻutuʻuni. Pea ko e tuʻutuʻuni ko ia ʻe kiʻi manifi atu ai ʻa e palopalema, pea mo e founga ko ē ʻe fai ʻaki hono fakahoko e foʻi lao ko ia. Pea ko e taimi lahi foki ia, ʻo kau ai e lao naʻe ʻoatu pē foʻi lao ai ʻe nima, ke meʻa pē ki ai e puleʻanga. E lao ko eni ko ē ki he ʻātita ʻo e 2007. Teʻeki hano regulation ʻoʻona. Lao ako ʻo e 2013, ko e liliu ia mei he lao ako ʻo e 1974. Teʻeki ha regulation ia ʻoʻona. Lao ko ē ki he pilīsone Tonga ʻo e 2010, teʻeki hano regulation ʻoʻona. Lao polisi 2010, teʻeki hano regulation ʻoʻona. Pea mo e ngaahi lao ʻo kau ai mo e lao ko ē ki he corruption, anti-corruption, ʻoku teʻeki hano regulation ʻoʻona. Mo e ngaahi lao kehe ʻaupito, ʻaupito, lahi ʻaupito ʻa e puleʻanga, ʻoku ʻikai hano regulation ʻoʻona. Pea ʻoku fakatuʻutāmaki ʻa e founga fakalele ko ia, he ʻoku lahi ai e maʻu hala, mo e fuʻu fakaʻuhingaʻi hala ʻo e lao ai. Pea ʻoku lahi ai e ngaahi hopo, lahi ai mo e niʻihi ʻoku ʻikai ke fea ki he kakai e fonua, ʻikai ke fea ki he niʻihi ʻoku tukuakiʻi, pea ʻikai foki ke fea ia ki he anga ko ē fakamole paʻanga, ke feliliuaki mo fetōmoliliuaki ʻi he ngaahi meʻa ia, naʻe ʻikai totonu ke pehē. Ka koeʻuhi ko e ʻikai ke ʻi ai ha founga ngāue ʻoku tonu. He ko e regulation ia ʻoku faʻu he potungāue, pea ʻoku totonu ke ʻave ʻo tali he kapineti. Pea ko ʻene ʻosi ko ē he tali ko ē he kapineti ia, ʻe toki ʻalu ki Fale Alea, ke vāfangatuku e Fale Alea. Ka ko e taimi lahi ia ko e tali pē he kapineti, ʻoku lele foʻi lao ia. Fakaʻaongaʻi ia. Ko e ʻikai ha taimi ke te fakafoki foʻi tuʻutuʻuni ko ia ia ki he kakai. ʻOku totonu ke fakafoki mo e tuʻutuʻuni. ʻA ia naʻe toki kau hake ai e kau ki he kava. ʻA ia naʻe fai ai e tohi tangi ai. ʻA ia ko hono ʻunuʻunuʻa ia. ʻE haʻu pē minisitā ia fai ʻene fakaʻuhinga, haʻu minisitā, ʻalu atu ia, haʻu minisitā fai fakaʻuhinga. Ka ko e ʻosi ange ko ia ia, ko hai ʻe uesia ai, ko e kakai. Pea lahi ai mo e palopalema, ke tuai ai ʻetau fakalakalaka, mo e ngaʻunu meʻa ko e fetaliaki ʻi Tonga ni. Kapau te ke fakatokangaʻi meʻa ko e fetaliaki, faufau atu. Koeʻuhi pē ko eni. Te apply haʻate meʻa tali e laulau māhina. Koeʻuhi ko e ke hanga he taki ʻo fakapapauʻi ko e hā e meʻa te u fai. Naʻa hala ē, naʻa moʻua pe ko e hā mo e hā. He ʻoku ʻikai ha regulation ia ke tataki, ke fakaikiiki kita. He ko e konga ʻe taha ʻo e ngāue ʻa e Fale Alea ke fai. Pea ko e tohi tangi fika ʻuluaki ia ʻe Solo. Ko ia. ʻOku mahuʻinga ke nau fai ha ngāue fakavavevave. He kapau ʻe ʻikai, ʻe kehekehe ʻetau fakaʻuhinga, pea ʻoku lahi e tuai ʻetau langa fakaʻekonōmika, pea lahi e mole lahi ki he puleʻanga. Kae tautefito ki he uesia lahi ki he moʻui ʻa e kakai. Makatuʻunga mei he meʻa ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Ko e tohi tangi fika ʻuluaki ia. Ko ia. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ē ʻa e lao ko ē, ʻo e ngaahi lao ko eni ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano tuʻutuʻuni, hano regulation. ʻA ia ko hono tuʻu ko ia ʻi Tonga na, ko e ngaahi lao ia ko ia ʻoku ngāueʻaki pē ia, ka neongo ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano tuʻutuʻuni fakaikiiki, fakapapau ke fai ʻaki hono fakaʻaongaʻi e lao ko ia. ʻOku ʻave leva e mafai ia ki he, tau pehē ke ʻave ia ki he komisiona pe ko e CEO, ko hai kau taki ko ē ʻo e ngaahi potungāue ko ē, ʻoku ʻave leva e mafai ia ke nau toki fai pē nautolu e tuʻutuʻuni ʻi he meʻa ʻoku nau pehē ʻoku lelei ke fakahoko ʻi he potungāue takitaha. He taimi ko ē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha regulation ʻi he lao. Kamokamo pē, tangata ko ē, mou kātaki pē, ko e palopalema fakaʻinitaneti ko eni, kuo pau ke tau feʻao pē mo e kiʻi tali, mo e motumotu, mo e kiʻi tatali, ka ko e toe ʻetau miniti, ʻoku ou vakai atu ki he taimi, toe miniti ʻe 13, pea toki kakato ʻa e taimi ko eni ʻoku fai ai e polokalama pea mo ʻEtuate, ko eni ʻoku fakahui mai ki loto. ʻA ia Solo, ko e mafai ko ia ia ʻe nofo pē ia he minisitā, pea mo ʻene CEO, pe ko e komisiona, pe ko hai. Ko ia. Te nau hanga ʻo fakaʻuhingaʻi. Meʻa ko ē naʻe tonu ke tuʻu he tuʻutuʻuni, regulation ʻo e foʻi kupu, te nau fai ai nautolu ʻenau ngaahi tuʻutuʻuni ai. Ko ia. Pea ʻe iku ia ki he fakamaauʻanga ʻamui hano fakatonutonu. Pea ko e taimi ʻe taha, nau faʻu pē nautolu ʻenau kiʻi tuʻutuʻuni policy fakakinautolu fakalotofale pē ia. Ka ʻoku ʻikai ko ha regulation. Ko e lahi taha ia ʻoku hoko ia. Ka ko e regulation, ka ko e naʻe tonu foki ʻi loto pē taʻu ʻe taha, ʻosi fai mo fakahū ki he kapineti, pea hū ki he Fale Alea. ʻOku ʻikai ke pehē ia. Ko ia. Laulau taʻu ia. Pea faʻifaʻiteliha pē ʻa e minisitā ia, pe ko e CEO, ʻene kiʻi meʻa te ne fiemaʻu ke fai, faʻifaʻiteliha pē ia. Ko ia. Mo e hā ʻene fakaʻuhinga ʻaʻana ki ai. Ko e palopalema lahi taha ia ʻoku hoko. ʻA ia ʻoku ʻuhinga e tohi tangi ko eni ke fakaʻāki, hofongi e Fale Alea. Ke nau ʻā, fai ha ngāue fakavavevave ki he ʻū meʻa ko eni. He ko e tsunami ia ki Tonga ni, kuo fuoloa, foʻi tsunami eni ia kuo fuoloa ʻene hoko. Ka ʻoku ʻikai ke faitoʻo ia. Pea tuʻu ai e langa fakaʻekonōmika, meʻa lahi ʻetau fefokifokiʻaki, he meʻa naʻe tonu ke ʻoua fefokifokiʻaki. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tatau e himi ko ē ʻoku sipela mai ke tau hiva ai. Sipela mai e niʻihi ia, ʻoi nai toto, ne mahua. Ko ʻoi ʻeiki ʻoku ʻofa ʻau mai e niʻihi ia. Hangē ʻenau fakakaukau. Ka ʻoku totonu ke tau ngāue leva ke māʻopoʻopo, ke hangē ko e ngaahi fonua muli. He ko e lahi taha e ngaahi lao foki ko eni, ko e ngaahi lao mai mei muli. ʻI he fonua temokalati kakato ia. ʻOku mono ʻomai ia ke ngāueʻaki he fonua ʻoku ʻikai ke temokalati kakato. Kiʻi konga pē. Pea ko e fepakipaki ia ʻoku fai ai. ʻA ia ʻe fiemaʻu ia ke in tune, ke tatau ʻa e mahino mo e meʻa ko ē ʻoku tau talanoa ki ai, pea tatau. Ka ʻikai, ʻe lahi ʻaupito ʻa e palopalema mo e loto mamahi, mo e tō kehekehe. Ko e ʻikai ke ʻi ai ha lao ke ne tataki tautolu. Pe ko ha tuʻutuʻuni, kuo ʻosi ʻoatu e faingamālie ki he kakai ke ʻi ai hanau lau, pea ʻoatu ki he kapineti ʻi ai hanau lau, Pea ʻomai ki Fale Alea, ke silaʻi mei ai ki hanau lau, pea toki kāseteʻi leva e tuʻutuʻuni ko ia. Ko ia. Pea ko e palopalema lahi ia. Kuo lau ʻi taʻu, pea ʻoku ʻi ai e tui, ʻe mahuʻinga ʻaupito ʻaupito, ke fai mo fai ha ngāue ki he meʻa ko eni. ʻE kuʻu fuoloa. Ko e ngaahi lao ko eni, ʻoku mahino mai he taimi ni, ʻEtuate, ko e ngaahi lao ko eni, ʻoku meimei ʻi he taʻu eni 12, 15, hono tali ko e ngaahi lao ko eni ke fakapaasi ke ngāueʻaki he fonua, hala pē ke ʻi ai ha tuʻutuʻuni. Ka ʻoku mahino ʻaupito. Ko e meʻa foki ʻe taha ko e Solo. Te u toe lave atu ki ai. Ko ia. He ʻoku ngaahi fetongitongi foki e puleʻanga ia. Ko e CEO ʻoku haʻu pē taʻu ʻe fā pea ʻalu ki ʻapi. Ka kapau renew pea ʻalu ki ʻapi, kapau te hoko, hoko atu. Ko e kau fakafofonga, kamata atu pē mei he taʻu ʻe taha, ʻalu ai pē taʻu. Ko e toe motu ē. Ko ʻetau taimi toe miniti ʻe 9, pea hoko ʻa e 1, ko e hoko ʻa e 1 ʻe ʻosi ki ai ʻetau polokalama ko eni, mou kātaki pē ʻi he motumotu, ko e taha pē ia e fili ʻo e ngaahi polokalama pehē ni, ʻa ia ko e ngaahi polokalama ʻoku fakafalala, ʻa e kakano e ngaahi polokalama ʻoku fakahoko pehē ni, hangē ko e polokalama ko ia ʻoku mau fakahoko atu, mo e ngaahi polokalama kehekehe ʻoku fai, ko e taha pē hono fili, ko e ʻinitaneti, ko ʻene palopalema pē ʻinitaneti, ko ʻene palopalema ʻetau ngaahi polokalama ko ia ʻoku fakalele pehē ni atu. Ko ia, sai pē ko eni toe ʻeta miniti ʻe 8, pea ʻosi ʻeta taimi, ka ta kiʻi lelelele atu pē ka ta toki feingaʻi ki he polokalama hoko. Ko e Tohi Tangi hono ʻAfika Fitu, ko e hā e meimei kakano e Tohi Tangi ko ia? ʻE sai Solo ke tuku e fika fitu ki heʻeta polokalama fika valu. Ko ia. Ko ena mei ʻosi ʻeta taimi. Ko ia. Ka ta kiʻi nofo pē he fika nima, he ʻoku ʻi ai mo e ngaahi ʻū meʻa kehe, ʻoku loto ke toe tānaki atu pē ki he meʻa ʻa e kakai. Ko ia, okay. Ko e ʻuhinga foki ʻe taha ko ē ʻa e Tohi Tangi ko eni ke faʻu ha tuʻutuʻuni pau. Ko ia. Pea ko e tuʻutuʻuni ko ia ʻe hoko ia ko e public document. Ke ʻatā ki he tokotaha kotoa pē ke ne lau. Felāveʻi mo e foʻi lao ko ia. Ko ia. Ko e hā hono ʻuhinga, ke fakasiʻisiʻi ʻa e tāufehiʻa ʻa e kakai ki he kau taki ʻo e puleʻanga, pea te nau fakasiʻisiʻi ʻenau tāufehiʻa ki he kau pule ngāue ʻo e potungāue takitaha, pea fakasiʻisiʻi ʻenau tāufehiʻa ʻo tukuakiʻi e Fale Alea, pea ʻe tukuakiʻi e Palēmia, ʻe tukuakiʻi e kau minisitā, ʻo aʻu pē, tapu ki Heʻene ʻAfio, ʻe tukuakiʻi mo hono puleʻanga. ʻE aʻu ia ki ai, he tukuakiʻi e kakai. Kia tau mai ā, ʻoku nau meaʻi ʻa e ʻuhinga. Ko e ʻuhinga ʻa e foʻi Tohi Tangi ko eni, ke ʻoua, ke taʻofi ʻa e loto mamahi mo e tāufehiʻa ko ē ʻa e kakai. ʻOku lolotonga hoko pē he Facebook ā. ʻOku lolotonga hoko ʻi he hā, mo e hā. Tau sio ki he founga ko eni ʻo Sula. Meʻa ko eni ʻave holo ʻi he ngaahi mītia fakasōsiale ko e, mo e fakapapālangi ki he fakatuʻutāmaki naʻe hoko ʻi Vavaʻu. Naʻe toki hoko atu pē. Ko ha fale naʻe vela, pea te u ngata pē au he fale naʻe vela. Ko e fehuʻi ʻuluaki, ko e hā e palopalema? Ko e hā e palopalema? Kapau naʻe, ko e tali ena ʻaku, kapau naʻe maau e regulation, fakaikiiki ko e founga ngāue, ki he meʻa takitaha ʻoku hoko mai, hau e faingofua, ʻe siʻisiʻi e fetukuaki. He ko e ngaahi feliliuaki foki e kau taki ia heni, hangē ha ping-pong. ʻOku te CEO he taimi ʻe taha, pea te taʻe CEO he ʻaho ʻe taha, pea te ʻalu kita ia, kae hū hake tama ʻe taha ʻo leʻoleʻo, ka te folau kita ia māhina ʻe taha. Huku hake tokotaha tokoni ʻo leʻoleʻo, mafai tatau, ʻikai haʻane ʻilo naʻa ko e hā hoʻo tuʻutuʻuni naʻe fai ki he meʻa ko ē kimuʻa. Pea fetongi e minisitā ia ko ē, mo ʻene tuʻutuʻuni ʻaʻana ia, mo ʻene aleapau ʻaʻana. Pea nofo ia, pe ʻoku tuli, pe ko e hā e founga ʻoku fai ki ai, ha minisitā foʻou ia, ʻikai haʻane ʻilo naʻa ia ki hē. Ko e hā e meʻa naʻe palōmesi ange e tama ko ē ki hē, ki he tokotaha ko ē. Pea hoko ai e felotomamahiʻaki. He kapau naʻe ʻi ai ha tuʻutuʻuni regulation pau. Pe ʻoku ʻalu e tama ko ē, pe ʻoku nofo e tama ko ē, pe ʻoku liliu e puleʻanga, pe ʻoku liliu e minisitā, pe ʻoku liliu e CEO. Kei tatau pē tuʻutuʻuni kia Sione, ʻe kei tatau pē tuʻutuʻuni kia Mele, ʻe kei tatau pē tuʻutuʻuni ʻaneafi, ʻe kei tatau pē tuʻutuʻuni ʻaho ni, mo e tuʻutuʻuni ʻapongipongi. Kei tatau pē. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ia. Ko e fehiʻa pē ha minisitā ia, pe ko ha CEO ha taha, ʻakahi. Kaniseli. Ka ko hono palopalema ʻoku totonu ke ʻi ai ha tuʻutuʻuni ki he meʻa kotokotoa pē. Ka ʻoku ʻikai ke maʻu ia. ʻO aʻu ki he sula. Ko e sula ko eni, lao ko ē ki he sula. Mahalo ʻoku meimei ʻova eni he taʻu ʻe 100. ʻOku teʻeki amend e lao ē ko ia. Sia? Pea ʻi ai hano tuʻutuʻuni pau. ʻIkai. Ko e ʻuhinga ē, ʻoku ou talanoa atu ki ai, ʻoku lahi ai e felotomamahiʻaki ʻi he meʻa kotokotoa pē ʻoku fakahoko. Ka ko e ʻikai ke tau hanga ʻai hano tuʻutuʻuni pau. Kuo ʻosi felotoi ki ai mo e kakai kotokotoa e fonua ki he meʻa te ke fakamaauʻi ʻaki kia kita. Tapu ʻe hangē ko eni ko e retrial, ko eni ko e, ʻoku ou kiʻi lave pē au ke, ʻoku ou lave nounou. Ka toe hopo toʻo ua. Ko hano tuʻutuʻuni ʻa Tonga ni ki ai, ko haʻatau lao ki ai, ʻikai. ʻI ai ha meʻa pehē, ʻikai ha lao pehē ia. Kuo pau ke ʻi ai ha tuʻutuʻuni. Ka ʻikai te tau fā holo, ʻo ala tautolu he meʻa ia kehe, ʻomai meʻa ia e puleʻanga ʻoku fakatemokalati kakato. ʻO mono he sisitemi ʻoku ʻikai ke temokalati kakato, pea te tau fetōkehekeheʻaki ai ʻetau fakaʻuhinga. Pea aʻu pē ke felotomamahiʻaki. Ko e ʻikai ke ʻai ha meʻa tohi ke pau. Pea lahi mo e ngaahi ʻū laka fakahāhā, pea lahi mo e ngaahi tohi tangi, pea aʻu pē ki he ngaahi meʻa naʻe hoko ki Nukuʻalofa he taʻu 11. Ko e ʻuhi pē ko e ʻikai ke tau ʻai ha meʻa ke pau. Pea ʻai ke meʻa ki ai e kakai e fonua, tatau pē pe ko hai, ʻoku tatau pē, ʻosi tohi. Ko e tuʻutuʻuni ē. Ka ʻoku ʻikai ke pehē foki ia. Pea ke sio leva ki ai, ko e poini ia ʻoku ou talanoa atu ki ai. ʻA e mahuʻinga ko eni ʻo e tohi tangi ko eni fika 5. Mahuʻinga ke tali. Pea ʻoku ʻoatu ai mo e kole ke fokotuʻu e kōmiti. Kōmiti pē ʻoku ʻatā pē he lao e Fale Alea. Fokotuʻu e Fale Alea kōmiti. Pea ko ʻenau nofoʻanga taha pē ki he meʻa ko eni. ʻAtā pē ke ui mai ha niʻihi mei tuʻa, ʻatā pē ia. Ke nau ngāue fakavavevave ke lava ʻosi e toʻu Fale Alea ko eni, kuo lava atu ha foʻi lao, ha foʻi regulation ʻe fiha, hono faʻu. Pea ʻave ʻo talangaʻi he kakai pe ʻoku nau tali ia pe ʻikai. Ko eni ia, kapau te ke sio ʻoku ʻalu fakaholomui, muʻomuʻa mai, muʻomuʻa saliote he hoosi he taimi ni. Fakatonga pē he puleʻanga ko eni. Tali he puleʻanga ia, ʻa e tuʻutuʻuni. Tau pehē pē ko e regulation ko ē ki he kava. Fakaʻatā investment muli. ʻOsi tali ia, ʻosi tuʻutuʻuni, so ko e effective now. Toki tangi atu e kakai ia ʻi mui. ʻE mei mui ia ko e sai tuʻutuʻuni ia. Pā fanā ia. So kole kakai mai muʻa ke tau toki talanoa ke ʻalu fakaholomui leva tautolu ia. Muʻomuʻa e saliote ia he hoosi. Ko e kole ke ʻai ke muʻomuʻa e hoosi he saliote. Ko e ʻuhinga ia ko ē ʻa e tohi tangi ko eni ʻoku ʻoatu, ko e tokoni ki he puleʻanga, pea mo e Fale Alea, honau fatongia. Tohi tangi lelei, ko e ʻikai ha fakafepaki, ko e tokoni. Koeʻuhi, ko e kakai ke fakasiʻisiʻi ʻenau loto mamahi, fakasiʻisiʻi ʻenau uesia, pea fakasiʻisiʻi hono fakaehauaʻi ʻaki honau mafai, pea fai ai mo e ngaahi tuʻutuʻuni, ʻikai ko ha tuʻutuʻuni lelei, naʻe fai he ʻita, pea mo e ʻafungi, mo e feinga sāuni, ke uesia ai ha ngaahi fāmili ia, ʻi ha fai tuʻutuʻuni hala, kuo nau fai, maʻa ha niʻihi kehe. Ko e ʻuhinga ia. Ke ʻoua ʻe toe hoko atu ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni pehē, he ʻoku uesia ai ʻa e fonua fakalūkufua, uesia ai mo e konisitūtone ke tauʻatāina e tokotaha kotoa pē. Fakatatau pea mo e konisitūtone ʻa Tonga. Ka ʻoku ʻuhinga pehē, ke nau fakamoleki muʻa hanau taimi, ke nau ngāue fakamātoato ki he meʻa ko eni. He te ne solova e fuʻu meʻa lahi ʻaupito ʻoku tau hoko atu ki ai. Ka ʻoku ʻikai ke u fie lave au fakaikiiki ki he ngaahi lao. Ko e kātoa ngaahi lao ko eni ʻoku kole atu ko ē ke ʻai hano regulation. ʻOku ʻi ai hono ʻū palopalema naʻa kuo ʻosi hoko ē kuo hili, ka taimi ko ē ʻe talanoaʻi atu ai. ʻO leva ke tali he Fale Alea e tohi tangi, pea te ta foki leva ke fakaikiiki ke ʻoatu ʻa e ʻuhinga ko ē, ʻa e foʻi palopalema naʻe hoko ki he foʻi lao takitaha, mo e foʻi tuʻutuʻuni ʻa e Potungāue takitaha. ʻOku ou maʻu pē ʻe au. Ko e taimi ʻe mālie ai. Ka tuku ke tali he Fale Alea, ʻa e tohi tangi fai ngāue ki ai, ka te ne fakaava mai leva kia taua, ke ta foki leva ʻo ʻoatu e foʻi fakatātā ʻa e ʻuhinga. Ko e mālie atu. ʻE hau e mālie. ʻA e ʻīsiu ko ia. Ko ia. Ka ko e fie ʻoatu fakatātā he taimi ni. Ta talanoa fakafoʻi lukufua pē, pea tuku pē hei pē. ʻOua te ta talanoa ki ha fakaikiiki. Ka ʻoku hoko ia ʻi he ngaahi meʻa lahi pea toe taha, ʻoku toe pauʻu lahi ʻaupito mei he ngaahi potungāue puleʻanga he meʻa ko eni. ʻIkai ke nau fie faʻu nautolu ha regulation. Ko ia. Ke fakalaoʻi ʻo fou he founga ʻoku tuʻutuʻuni mai he lao. Faʻu, ʻosi, ʻave ke tālangaʻi mo e kakai ke nau loto ki ai, ʻosi, fakafoki mai, fakahū ki he Kapineti, ke nau tali, ʻosi, hū mai mei he Kapineti, ʻosi, ʻalu ki he Crown Law, ʻosi, foki mai, toki angatonu leva ki Fale Alea, tali mei ai, ʻosi, toki kasete. Ko e fuʻu process lōloa ke. Ko e lahi taha, ʻikai ke pehē ia. ʻIkai ke pehē ngaahi potungāue puleʻanga. Pauʻu ia. Tafoki nautolu faʻu ʻenau foʻi tuʻutuʻuni pē ʻanautolu ko ʻenau foʻi tuʻutuʻuni ngāue. Pea te ta toki lave ta ʻo leva ke tali he Fale Alea ka ʻoatu e ngaahi potungāue ko ia. Ko e fakaoli atu. Tala mai pē ia ko ʻenau tuʻutuʻuni ngāue. Pea ko e ʻeke atu ke tali ko e tuʻutuʻuni ʻa hai, tala mai tuʻutuʻuni ʻa e minisitā. Pea ʻeke atu naʻe ʻosi tali ʻanefē, tala mai tali he taʻu pehē. Fehuʻi atu ki ai. Naʻe ʻosi ʻave ki he Kapineti, ʻikai. Naʻe ʻosi ʻave ki Fale Alea, ʻikai. Pea, ʻō, ʻio. Ka ko e hā ʻene tuʻutuʻuni fakapotungāue, fakalotoʻi potungāue pē ia. Sai. Ke u tali atu ki ai ko e hā e tuʻutuʻuni fakalotoʻi potungāue ia. Hala ia. Ko e tuʻutuʻuni te ke faʻu, lau lelei pē ko e lao. Ko e lao, tala mai pē ko e regulation. Ko e regulation ko e due process ia te ke fou ai koe. Ko e ke ʻata ki tuʻa. Ko e konga ia ʻo e pule lelei, ke ʻata ki tuʻa hoʻo fatongia. Ke ʻilo he toʻohema ʻa e meʻa ʻoku fai ʻe toʻomataʻu. Ko eni ia, ʻilo pē ʻe toʻohema ʻa e ngāue ʻa toʻohema. Fai tuʻutuʻuni pē ʻa toʻohema kia toʻohema. Maʻa toʻohema, ki he lelei ʻa toʻohema. Hala haʻane tokanga mai ʻana ki he hoku nima mataʻu. Ko e tangi pē mo e loto mamahi. ʻOku ke maʻu e ʻuhinga. ʻOku ui leva ke pule kovi. Ko hono mahuʻinga ia e foʻi tohi tangi ko eni. ʻOku teʻeki ha tohi tangi pē ko e tuku fakahū ki Fale Alea. ʻŪ tohi tangi ia ko e tangi kole paʻanga, kole hā, kole hā. Ko e ka kole paʻanga e tohi tangi ko eni. Ko e kole fakalūkufua ia ha maama. Ke ulo mai ha maama ʻoku lahi ange ki he kau taki ko eni ʻi loto he Fale Alea mo e puleʻanga, ke nau foki ʻo fai ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e lao. Ko e poini ia. Pea taimi ʻe taha ia, hanga pē nautolu faʻu ʻenau tuʻutuʻuni pē nautolu fakaepotungāue. Ka ko e tuʻutuʻuni ko ia, hangatonu pē mei ai ʻa e Kapineti. ʻO ʻi ai leva e Kapineti decision ia ki ai. Pea tala mai leva ia, ko e policy ia. Sai. Ko hono palopalema ia ʻo e tuʻutuʻuni ko ia he te nau toitoi mei ai. Tala mai ko e policy ʻa e Kapineti. Pea taimi ko ē ʻe ō ai ʻo hopo, ʻe faingataʻa ke enforce e tuʻutuʻuni ko ia. Pea kapau te ke laungaʻi koe ki he Ombudsman ʻa e tuʻutuʻuni ko ia. Ko e tuʻutuʻuni, ʻoku ʻikai ke tali he Ombudsman ia, ʻoku ʻikai ke ngofua ke ʻomai ha tuʻutuʻuni Kapineti ke fai mei ai ha tuʻutuʻuni ʻa ha Ombudsman. Ko e hā leva hono ʻaonga, ko e fehuʻi ʻe taha. Kapau ʻoku ʻikai ke tali ke fakakau mai tuʻutuʻuni Kapineti ki ha fai tuʻutuʻuni ha Ombudsman. Ko e hā leva hono ʻaonga e Ombudsman? Ko e hā leva hono ʻaonga e tuʻutuʻuni ko ia? Ko e poini ia ko ē ʻoku ou talanoa atu ki ai. Ko e hā leva hono ʻaonga? Ko e ʻaonga e tuʻutuʻuni ke kau mai Fale Alea ki ai. Ko e poini ia. ʻOku kakato ai. Pea tālangaʻi ʻo ʻata ki tuʻa. Ko e taimi pē ʻoku hū fakapotungāue, pehē pē ʻa potungāue ki he potungāue, mei he CEO ki he minisitā, ʻoku ʻikai fou ʻi he founga ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻata ki tuʻa pea ʻoku lahi ʻa e taʻefiemālie mo e loto mamahi ʻa e kau ngāue. Ko ia. Pea ʻoku ou tui, ko e poini ia ʻoku ou talanoa atu. Neongo pē ʻoku kiʻi toe motu mai, mahalo ko ʻene feʻunga pē ʻene motu mai mo e ʻosi ʻetau taimi, ka ʻoku ou tui pē ʻe toe hū mai ki loto. Ka ko e tefito ʻo e foʻi fakakaukau ko eni ʻoku ou lava ke u maʻu mei he fakatalanoa ʻoku fai ʻe ʻEtuate. ʻA ia, ko ʻene ʻuhinga, hangē ko e meʻa ʻoku faʻa fai ki ai e tālanga fakapolitikale ki muʻa. ʻOua ʻave lao tuku he sino e kau maʻu mafai, kae ʻave lao tohiʻi ke mahino, ko e ʻuhinga ke lava ke tau muimui tatau e tala kotoa pē ki he konga ko ē lao. ʻEtuate, ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko eni ʻoku ke fai ʻi he fiemaʻu ko ē ha regulation, tuʻutuʻuni pau ki he ngaahi lao ko eni, ʻo hangē ko e fakatalanoa ʻoku faʻa fai ki muʻa, ʻoua ʻe manako ʻave lao tuku he sino e kau maʻu mafai, kae ʻai ʻo tohiʻi ke mahino, ko e ʻuhinga ke tatau kia A mo B mo C mo D mo e kakai kotoa pē. Ka ko e ʻuhinga ko ʻeta taimi, ʻEtuate, kuo ʻosi ʻeta taimi. Kae u ʻoatu pē kiate koe ke ke fakamāʻopoʻopo mai ha meʻa ʻoku ke loto ke fakakakato ʻaki ʻi he tohi tangi ko eni. Pea ta feʻunga he ʻaho ni, ka ta toki hoko atu ki he tohi tangi hoko, he ta polokalama hoko. Mālō Solo, kapau ʻe lava pē tohi tangi fika nima ē ko ʻeta fakaʻosi ʻetau ʻaho ni. Ko ia. Pō ʻoku ʻosi ʻeta taimi. Ko ia. Ka ta toki hoko ʻi he polokalama fika valu, ʻa e tohi tangi fika fitu. Ko ia. Ko e tohi tangi ko ia ʻoku kiʻi fihi ange, pea toe mālie ange. He ʻoku ta ala atu ki he ngaahi kau maʻu mafai ʻi ʻolunga. Ko ia. ʻOku tohi tangiʻi atu ʻa e maʻu mafai ʻi ʻolunga ia. Pea ʻoku ou tui ʻe ʻi ai leva ʻa e kiʻi hangē ʻoku kiʻi ngalulu. ʻA e polokalama ko ē hoko atu, te ta hoko atu ki ai ngalulu pē, ngalulu sai pē ia. Ko ia. Ka ʻoku mahuʻinga. He ko e tohi tangi ko ia, ʻoku ʻi ai mo e ʻū meʻa kehe ia ʻamui ʻe toe haʻu ai. ʻOku mahuʻinga ke meaʻi he kakai e fonua. He ʻoku ʻikai ke u tui ʻoku meaʻi he tokolahi ʻaupito e kakai e fonua. Ko ia. ʻI heʻenau meaʻi ʻenautolu. Pea aʻu pē kia moutolu ʻi Nuʻusila na mo ʻAmelika mo ʻAositelēlia ka. Pea toe tokolahi taha pē ʻi Tonga ni ʻoku ʻikai pē ke ne meaʻi ʻe ia. ʻA e tohi tangi, ʻa e meʻa ko ē te ta ala ki ai ʻi he polokalama fika valu. Ko ia. He ʻoku ta ala atu ia ki he ngaahi meʻa ia ʻoku toe kiʻi fakalilifu ange. He ʻoku lolotonga hoko pē ʻi Tonga ni ka ʻoku meaʻi ke, ʻoku fakaʻamu ke meaʻi ki ai e kakai e fonua. Pe ko e hā ʻene fuʻu pehē ai, ʻo tuku pehēʻi ai pē ia. Pea ʻoku ʻi ai leva solution ia ʻoku ta hanga tofiʻi atu. ʻA e way forward. ʻOku felālāveʻi ia kau ai mo e ngaahi meʻa naʻe fai ai e ngaahi tohi. Foʻi lao ʻe ono mo e niʻihi naʻa nau tala mai te nau laka mo hā, mo hā, mo hā. Ka ʻoku natula kehe ʻa e foʻi approach ko eni ʻoku fai ko eni, ki he tohi tangi fika fitu. ʻOku hangē ia ko e heʻikai ke tau lava kai fakaʻangataha pē ʻelefāniti. ʻOku ʻuʻu pē ʻo kai pē foʻi houa kai ʻe taha pea ʻosi fuʻu ʻelefāniti. ʻIkai ke lava ia tahi māmani. ʻOsi fakamoʻoni ia. ʻOku lava pē ʻo kai ka ʻe hifihifi kongokonga pē. ʻE hifihifi kongokonga pē ʻo haka ʻi alanga taha pea hifihifi atu ki kongokonga ʻe ʻalu pē ia ʻo ʻosi pē. Ko ia. ʻE ʻalu pē ke taumuʻa tatau, kai ʻelefāniti ʻikai ke ʻosi. Kae tatau pē mo e meʻa ko eni ʻoku ta kamata ala ki ai ʻi he polokalama fika valu, kapau ko e tapu ki he uike kahaʻu, pe sai uike kahaʻu, pea te ta hanga leva ʻo ala ki ai. Pea ʻe hokohoko atu ai, te ta ʻalu ʻo aʻu ki he anti-corruption. Ko e foʻi ʻīsiu mahuʻinga ia ʻoku tau talanoaʻi. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke meaʻi he kakai e fonua, ʻa e tohi tangi ʻoku toe fakahū atu kau he foʻi lao ko ia. Mahalo naʻa tohi tangi fika 10 pe fiha kae hū atu mo ia. ʻI he ʻuhinga tatau pē eni ʻoku ou talanoa atu ki ai ke meaʻi he kakai e fonua, mo solova ʻa e palopalema he ʻoku mūnoa e kakai ia ʻi he ngaahi meʻa lahi ko ia. Kae fiemaʻu ia ke nau meʻa ki ai, fai ha ngāue ki ai, pea ʻai ke lava. ʻOua meʻa pē ki ai, pea taʻe fai ha ngāue ki ai, pea ʻai ke lava. ʻAi ke lava ʻa e meʻa ʻoku fai. ʻOua ʻai ke taʻe lava. Ko ia. Pea he kau lelei ia ki he moʻui ʻa e kakai, pea mo e fiefia ʻa e kakai, ka ke ngata ai toe tuʻumālie ange ʻa e kakai e fonua, nau toe fiefia ange ai, pea nau toe lava ʻo tolonga atu ʻenau moʻui, siʻi fai siʻi ʻenau stress mo e pāka lava mo e ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko. Mahamahaki e niʻihi ʻo mate ʻi he loto mamahi pē. Pea maʻa e kakai ke nau fiefia, toe tolonga ange ʻenau moʻui, ʻa ʻenau nofo ʻi ha puleʻanga ʻoku fakafiefia, ʻātakai ʻoku fakafiefia, mo e ʻātakai ʻoku tokangaʻi makehe, ʻo tatau pē ʻa e lao ki he tokotaha kotoa pē. Mahalo Solo ko e kiʻi fakamālō atu pē he maʻu faingamālie, mo fakafaingamālie ʻi hoʻo polokalama ki he taha kau fakataha ai, ʻoku ou fakamālō lahi atu ai kia koe ʻi he faingamālie ʻoku ke ʻomai. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ʻEtuate. Ko e kiʻi fehuʻi mālie heni, naʻe ʻomai he taha, ko e ʻuhinga ke ke tali mai, naʻe ʻomai mai he taha heni ʻi he kau fanongo. ʻE ke tange ka ʻEtuate pē naʻe ʻalu ia ʻo fai haʻane fekumi fakaako ʻi Tolitoli, ko haʻu fifisi ai ʻene hū mai ko eni. Ka ko e ʻuhinga mālie ʻaupito ʻū fakamatala ko eni ʻoku ke fai, ʻEtuate, pea u fakamālō lahi atu kiate koe ʻi he polokalama. Te ta ngāueʻaki e Pulelulu, te ta ngāueʻaki e Pulelulu, ko e ngaahi 10 pongipongi. Ka sai pē ke u tali atu Solo. Ko ia. ʻE sai. Ko ia. ʻE sai pē Solo ke u. ʻIo, ʻio, ʻio. ʻE sai pē ke u tali atu, mahuʻinga pē ia ke tali. Ko eni pē ko e pē te ne tali, pē tui ke u tali, meʻa kehe Solo. Meʻa kehe ia. Pe ʻoku tui ki ai, pe ʻoku meʻa, ka mahuʻinga pē fehuʻi ko ē pē ʻoku ʻomai, ʻe mahuʻinga ʻe Solo ke tali. Ko ia. Ko e fehuʻi ko ē tokotaha pē naʻa ku ʻalu ki Tolitoli, naʻa ku ʻalu ʻo ako ʻi Tolitoli, ē? Ko ia. ʻIo. Naʻe ʻikai ke, ke u tali ko ē ki ai, ʻio. He naʻe ʻikai ke, ko e taʻu ʻe taha, māhina ʻe tolu, uike ʻe taha, ʻaho ʻe fā ko ē naʻa ku Tolitoli ai. Naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻaku toe meʻa ke fai ai, ko e lotu pē, ʻaukai, lau folofola, lau e konisitūtone, lau e ngaahi lao kotoa ʻa Tonga ni, pea mo lau e ngaahi meʻa ʻe fakalakalaka ai ʻa Tonga ni ki he kahaʻu. Pea u lau, ko e ngaahi meʻa naʻa ku fai ia. Naʻe ʻikai haʻaku taimi noaʻia ia ʻaʻaku ai. Ko e meʻa pē naʻa ku fai. Ko ia. Pea u sio, lahi ange taimi naʻa ku nofo, ko e hā e solution ki he foʻi palopalema ko ē ki he kakai e fonua. Pea ʻoku ʻi ai ʻeku solution ia ki he foʻi meʻa kotoa pē naʻa ku ʻosi faʻu ia ʻe au. ʻOku ʻi ai e peesi ʻe 400 tupu ʻosi tohi. Toe pē ke fokotuʻutuʻu fakalelei. Ka ko e meʻa ko ē naʻa ku fai naʻe ʻikai ke u nofo noa. Naʻa ku nofo ʻo ʻofa lahi ki he kakai fonua. Ko ia. Pea toe fitu ko e fāmili. Pea u sio ki ha meʻa, ke ʻoua te fou ʻa taha he meʻa naʻa ku fou ai. Ke taʻofi. Pea ko e faingamālie ko ia, naʻa ku sio ki he ngaahi meʻa, naʻe ʻikai ke tui, naʻa ku sio ki ai he kuohili. Naʻe toki ʻalu ʻo sio ē, ʻo ʻatā ke u sio. Big picture. Ki he ngaahi meʻa lahi. ʻI heʻeku ʻalu ki hē. Pea u toe sio, kapau ʻe ʻikai ke u ngāue ki he ʻū meʻa ko eni, ʻoku ou ʻilo ʻa hono tali ke solovaʻaki. Ko hai nai te ne toe fai ia? Ko hai? He ko e fānau, he ko e fanga mokopuna, ia mo e fānau, fānau, ko hai? Pea ko e ʻuhinga ia ʻe taha, he ʻikai tuku ʻeku fai e ngāue ko eni, tatau pē pe ko e Fale Alea, pe ʻikai Fale Alea. Ke tokoni atu. ʻI he taʻu ʻe 30 ko eni toe ʻeku moʻui, pea u toki mate. ʻO ke ʻaonga ki he kakai e fonua. Ko e ʻuhinga pē ia, ko e tali atu pē ki he tokotaha ko ē, ko e fekumi lahi moʻoni naʻa ku fai. ʻI he ngaahi tapa kehekehe, naʻe ʻikai ko e ngaahi meʻa fakalotu pē. Ka naʻa ku hohaʻa ʻaupito ki he ngaahi meʻa, ngaahi fakapona ʻoku fuʻu lau taʻu. Ko e hā kau, tau kei hangē ʻoku tau mark time pē ʻa Tonga ni. Ko e hā ʻoku mark time ai pē. Meʻa kotoa pē ʻoku mark time. Ko e hā ʻoku mark time fuoloa ai. Pea u pehē leva, ke u faʻu pē ʻa e ngaahi ʻū tuhuʻi e palopalema, pea u toe ʻoatu mo hono solution mo hono solovaʻanga. Pea ʻoku tatau pē ki he ngaahi kolo kotokotoa pē ʻi Tonga ni fakalūkufua, pea mo e vāhenga takitaha, pea mo e fonua fakalūkufua. Ko e ʻuhinga pē ʻoku ou kiʻi lave atu ki ai. Ko ia. ʻOku moʻoni pē ʻene fehuʻi. Mahalo ko e konga pē taha, ʻoku ui tala pē foki ʻa Tolitoli ko e ʻunivēsiti. Ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke u ʻilo ʻe au pe ʻoku moʻoni ia pe ʻikai. Kiate au ia, ka naʻe maʻu atu taimi lahi ke te fekumi mo te ako. ʻIa kita pē, ʻi he ʻilo ko e foaki mei he ʻOtua, mo te fekumi makehe ʻa kita. Hangē ko e faʻahinga ʻilo ko eni ʻa ʻAnga Solomone. Naʻe fai kēkē pē mo e ʻOtua mai he meʻa ʻe fitu, pe ko e hiva, fitu mahalo. Ngaahi ʻilo ko ē, ngaahi ʻilo ia, ngaahi meʻa lilo ia. Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi meʻa lilo pē ʻoku ou loto ke vahevahe atu, ke tau ʻinasi ai. Mahalo ko e kiʻi meʻa pē ia, Solo. Ko ia. Ngalingali ʻoku ou tali atu fakafiemālie ki he tokotaha ko eni naʻe fehuʻi. Ko ia. Mālō ʻaupito, ʻEtuate, pea ʻoku ou fakamālō atu. ʻOfa atu kiate koe pea mo e ngāue hena. Tau toki sio he polokalama hoko ʻi he pongipongi Pulelulu uike kahaʻu, taimi 10 pongipongi. ʻOfa atu. Fakamālō atu kiate kimoutolu kāinga, ʻi he laine ko ia hoʻomou meʻa mai ki he polokalama ko ia fika, ʻa eni naʻa ma ʻoatu pea mo ʻEtuate Lavulavu, polokalama fika fitu eni, pea ʻoku fakamālō lahi atu kiate kimoutolu hoʻomou kau mai ʻi heʻetau polokalama, hangē ko ia naʻa mou fanongo ki ai, ko e polokalama fika valu ʻi he uike kahaʻu, ʻe ʻoatu ʻi he pongipongi Pulelulu, taimi 10 pongipongi, tuku kehe ka toe ʻi ai ha liliu meia ʻEtuate, ʻe ʻoatu ai pea ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ai ʻoku talamai ʻe ʻEtuate ʻe fai kiʻi ngalulu ai. Pea mou teuteu mai ki ai ki he uike kahaʻu. ʻI he taimi tatau pē ʻoku ʻapongipongi, naʻa tau tali foki ʻaneuhu ki heʻetau polokalama ko e Fale Alea ke fakahoko atu. Ka ʻoku mahino mai naʻe ʻikai ke ʻi ai ha polokalama naʻe tuku mai, ke hoko ʻa e ua te tau toe vakaiʻi pē, kapau ʻe lele Fale Alea, ʻe toe ʻoatu mo e ngaahi femeʻaʻaki ko e Fale Alea ke mou fanongo ki ai. Ko ʻapongipongi, ko e polokalama ʻi he hoko ʻa e 10 pongipongi, ko ʻetau polokalama ia Fatufonua Foʻou, pea mo e Piveni Piukala, Freedom Fighter, ʻa ia ʻe ʻetau polokalama ʻi he 10 pongipongi ʻapongipongi, ʻi he polokalama ko ia Fatufonua Foʻou. Taimi tatau pē, ʻoku fakamālō lahi atu ki he ngaahi kautaha kotoa pē ʻoku mou faʻa tokoni mai ki hono sponsor ko ʻetau ngaahi polokalama. ʻUluaki pē, tau fakamālō ki he South Pacific Loans ʻi heʻenau tokoni kotoa pē ʻoku fakahoko, ʻo lava ai ke ʻoatu hoʻomou ngaahi polokalama ko eni, ke mou fanongo ki ai. ʻI he ngaahi fiemaʻu nō kotoa pē, te ke lava ʻo vakaiʻi ʻa e South Pacific Loans. Hangē ko ia, ʻoku faʻa ʻoatu mei heni ko e polokalama South Pacific Loans ʻoku nau fiemaʻu kinautolu ke ʻoatu ʻi he lea fakapapālangi ko e ʻuhinga ko hoʻomou contract, as you are looking for finance, if you have any financial struggle, don't give up. Call 0800 88 98 88 and talk to Sitaleki or one of his co-workers at South Pacific Loans, the finance company that well known for Pacific people, especially our Tongan people here in Aotearoa. Call maʻu pē ʻa e fika ko eni, 0800 88 98 88, ʻo ke talanoa kia Sitaleki Tupou, te ne lava ke tokoni atu maʻau. Ko ʻetau falevala ko ia ʻi loto Nukuʻalofa hanga ki he Taumoepeau Building. Ngaahi uta foʻou ki he longaʻi fānau, ki he kakai lalahi, ki he kakai tangata, kakai fefine. Maʻu kotoa atu ia, pea mei he Page Fashion Store ʻi loto Nukuʻalofa, ʻi he mangafā ko ia Sālote, pea mo e Hala Fatafehi, hanga atu ki he ʻōfisi ʻUhila, pe ko e Taumoepeau Building, pe ko e tuliki ki he māketi. Fika telefoni ena ko e 27 356, 27 356, te ke lava ʻo telefoni ki ai, ke ke mamataʻi ʻa e ngaahi vala ko ia ʻoku nau maʻu ʻi he falekoloa vala ko ia Page Fashion Store. ʻOku ne tokoni ʻi heʻetau ngaahi polokalama kotoa, ngaahi kofu polo ena ʻe lava ke ke ngāueʻaki ʻi he taimi polo ko eni. ʻI ha ngaahi lanu ko ena ʻoku ʻasi atu, te ke lava ʻo mamataʻi e ngaahi kofu polo ko ia ʻi he Page Fashion Store. Pehē foki he kofu ko ia ki heʻetau fanga kiʻi princess fefine, fanga kiʻi fānau fefine, te ke lava maʻu kotoa atu ia, pea mei he Page Fashion Store. ʻOta haʻo kofu mali, ʻe lava lelei ke nau ʻota ia maʻau, ʻe fakaaʻu atu kiate koe. Ko e fika telefoni ena, 27 356, pe ko e telefoni 886 5336. Ko ʻetau live stream ʻoku kei hokohoko atu pē kāinga. Fakamālō kiate kimoutolu ʻoku mou ngāueʻaki, 418 5430, 021 250 0607. Ha faʻahinga tapa pē ʻi Nuʻusila ni, te mau lava aʻu atu ki ai ʻo fakahoko e live stream ko ia maʻau. Pea kapau ʻoku ke ʻi ʻAositelēlia, te ke lava ngāueʻaki ʻemau live stream ʻi ai, ʻi he 04 209 74541. ʻOku ke fetuʻutaki kia Filonitesi te ne lava tokoni atu kiate koe ʻi he live stream, Vipon Live Stream Australia, ʻi he 04 209 74541, pe ko e telefoni mai ki Nuʻusila ni, kapau ʻoku ke fiemaʻu faitā heni ʻi ha faʻahinga kātoanga, ʻi he 021 205 0607 ʻo ke lea mai kiate au. Ko ʻetau falekai ko e seafood ʻoku kei tuʻu mo e lau. ʻI Haven Kitchen, ʻi he fika 71F Portage Road ʻi ʻOtāhuhu, pe ko e 022 127 8696, te nau lava tokoni kiate koe ʻo teuteuʻi haʻo faʻahinga kai seafood. Ko e flavor ko ē ʻenau seafood, ko e meʻa ia ʻoku ʻikai ke lava maʻu ha feituʻu, te ke maʻu pē ia ʻi he E Haven Kitchen ʻi loto ʻOtāhuhu. Mou meʻa ā, tau toki felongoaki ʻi he polokalama ka hoko.